Sonia, zostań na miejscu. Zostań. Zostań. Chodź do nogi. Stop. Siad. Dobry pies. Podaj łapkę. Druga łapka. Łapka. Druga. Dobrze. Brawo. Waruj. Waruj, Sonia. Waruj. Waruj. Dobry pies. Proszę bardzo. Sonia, przybij piątkę. Piątka. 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 No dobrze. No dobrze, dobrze. Zdech pies. No brawo. Super. Piąteczka. Piątka. No super. Zdech pies. Zdech pies. Brawo. Świetnie. Proszę bardzo. Piątka. No super. Piątka. Piątka. Sonia, zdech pies. No brawo. Dobry piesek. Proszę bardzo. Chodź do nogi. Stop. Siad. Dobry pies. Zostań. Zostań na miejscu. Zostań. Zostań. Chodź do mnie. Siad. Zostań. Mam coś dla ciebie. No chodź. Chodź, Sonia. Mamy coś dla pieska. Tak. No. Sonia, przynieś piłeczkę. Oddaj piłeczkę. No daj. No brawo. Brawo. Sonia, siad. Siad. Zostań. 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 Łap piłkę. No super. No chodź tą piłką. Proszę bardzo. Sonia, siad. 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 Zostań. Zostań na miejscu. Zostań. Łap piłkę. No chodź, daj. No chodź, daj. Daj piłeczkę. No brawo. Brawo. Sonia? Chodź. Sonia, przynieś tą piłkę. No brawo. Chodź, piękna, chodź. Dobry pies. Dobry. Piękny piesek. Tak, śliczny. Super.